Asante, thank you. Kwa majina naitwa Sylvester, nafanya na idhaa ya Kamba FM. Na twĩna atangaasi aingĩ me vano, akina Justus Mielo, kina Mũkamba Mũjanja. Na nĩenda kwasya kana nithyĩ andũ ma mbee vyũ kũkwata message ya Mercy, aitwĩa tũmũthaũkĩe wathi wake kĩsevenĩ. Nĩngũlilikana tũimũthaũkĩa wathi, na ndatĩka mwiso nakwata simũ kana Mercy ndevo. Ngai eke nesa na ayĩka na andũ make nesa vyũ. Andũ ma mũsyĩ, poleni sana. Kambwe tũthũkũmaa nake, is our reporter from Machakos County. We say pole sana the family. Na kĩla mũndũ ũkie vandũnĩ va, onthe ala mekie nesa, Ngai namwĩke nesa. There is a special friend nthũkũmaa nake, ũnathũkũmaa na Mercy vuvu ĩtina, na ũnĩthaa nake. Judges, karibu sana. Asante. Thank you. Thank you. Andũ a Nyahururu na gwa Kahĩ mũrĩega? Andũ a gũkũ mũrĩega? Mimi niliwahi kuja huku, nyumba ya Mercy iko pale, tukatoka huku usiku, niliwahi enda kwa Mercy nyumbani, aliwahi enda kwangu. For the first time, Mulinge, mimi sikutaka hata kuongea. Nũndũ Mercy, sababu ya kumeet Mercy, ndio nilijua kuna watu ambaye nilifikiria kila mtu ni mzuri, lakini sababu ya kumeet Mercy ndio nilijua tofauti. Kuna watu wambaya. Nilitake everybody akiwa the same, lakini nilimeet Mercy. Mercy nĩwe wa mbee kũmbĩa Mũnjanja, nĩwe wĩ kĩsesenĩ kĩu wĩ weka. Ndĩĩte nĩsĩ nditonya kwĩtha nĩ nyoka, nĩ mpaka ngetha ngalĩya. Mercy nĩwe wa mbee. For the first time, ĩtunĩ nĩkwetha na mũlaĩka mũndũ mũka. Asyai ma Mercy, mwĩvwa nĩ Ngai nũndũ wa ũsyaa mũlaĩka. Mwangi, utalipwa na Mungu sababu ya kukaa na malaika kwa kitanda. Life, life na mkazaa naye. God will pay you. Na nũndũ ndeto nĩ mbingĩ itonya ũneenwa, nalika Athiani, nĩkwethĩiwe change nene mĩtandaonĩ. Ve vandũ tũnaneenaa na Mercy, na andũ ma mĩtandaonĩ mũtavye ũndũ ũmwe. Tumia mtandao wĩsĩ ve ĩvinda. Tumia mtandao ukijua kuna wakati utakaa chini. Ukiwa mzee, watoto wako, in-law wako, na watawatch chenye uliweka. Watawatch. They will watch. So, tumia hiyo. Twĩna Mercy tũnaneenaa ithyĩ one on one. Kĩla mũndũ. Ambĩa nĩ mwiũ ngamwĩa nakũvya. Lakini tũyaathi mĩtandaonĩ kũuma mũndũ. Tũyaathi na endai mũsisye. Hatujawahi enda. Nyie nauma mũsyĩ nookie Athiani FM, na nĩkw'o neemanyĩie nĩ ta ninyie ndonya kwĩtha nĩo vandũ vevo. Na yu nũndũ wa ũndũ ũsu, nĩ Akamba FM, kĩsese kya Mũkamba, nũndũ wa Mercy kwĩtha nĩwambundĩisye na kũndiscover nĩ kĩndũ kĩ nthĩnĩ wakwa. Nĩkwĩthwa nthĩnĩ wa aini, atangasi, maviasala, ona ũtongoi, kwĩ o aoi. Ti ũw'o? Kwĩ aoi. Mercy ti kyaũ? Tũmwonesa mwĩĩtu wa mwaitũ, God bless you, etha nĩ mũseo nĩwe wĩsĩ.